ببخشید قومی پریشان خوش آمده. هر جا که پایتون رسد گل دمد زی خاک و ملک نامدار کوهستان خوش آمده. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مرکز ناحیه کوهستان مسچا شهرک نوبنیاد مهران بنای بیمارخانه مرکزی ناحیه را افتتاح نمودند. بنای بیمارخانه مرکزی دو آشیانه است و در مدت کوتاه برای 60 کت خواب ساخته شده است. فرمایشگر اساسی انشاءات اداره ساختمان اساسی مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت بوده کارهای ساختمانی را کارگران و متخصصان جمعیت دارای مسئولیت محدود ساختمان انجام دادند. برای طبابت و معالجه بیماران در بیمارخانه مرکزی 4 شعبه از جمله شعبه جراحی، امراض درونی، تولدخانه و شعبه کودکانه موجود است. پیش از همه منتداری خیش را به اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بیان می نمایم که نسبت به ما جوان دختران ناحیه دوردست توجه خاص ظاهر نمودند. خصوصا با تشکیل کردن کوته پرزیدنتی دریچه علم و معرفت برای ما بازگردید که ما امکانیت پیدا نمودیم در چنین دانشگاه و دانشکده های عالی تحصیل علم نماییم. من نیز یکی از خوشبختترین دختران ناحیه کوهستان مسچا که طبق کوته پرزیدنتی سال 2013 و دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان داخل شده خود امسال دانشگاه مذکور را ختم نمودم. امروز با قدوم فیضبار پیشوای ملت در مرکز ناحیه بیمارخانه ناحیوی با تمام تجهیزات‌های زمانوی مورد استفاده قرار گرفت. همه شعبه ها با دستگاه و تجهیزات پیشرفته طبی مجهز بوده در آن طبیبان با استفاده از تکنولوژی معاصر به مردم خدمت معاصر طبی میرسانند. باید تاکید نمود که تا امروز بیمارخانه مرکزی ناحیه به طلبات جوابگو نبود و ساکنان از سبب نبودن شرایط برای تشخیص و طبابت به مرکز ولایت ناحیه عینی و شهر دوشنبه میرفتند که این خرج زیاد را طلب میکرد. پیشتر در مرکز ناحیه بیمارخانه زمانوی وجود نداشت. ساکنان ناحیه کوهستان مسچا از نبودن بیمارخانه ناحیوی برای تشخیص و طبابت و شهر دوشنبه ولایت سوق ناحیه عینی می رفتند که یکی از مشکلی های مردم این ناحیه به حساب می رفت. امروز با ساخته استفاده دادن چنین بیمارخانه زمانوی مشکلات مردم حل گردید. اکنون بعد بنیاد بنای نو بیمارخانه مرکزی که آن دارای شرایط خوب تشخیص و طبابت می باشد مشکلات چند ساله ساکنان برطرف گردید. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان به صفت کارهای ساختمان بیمارخانه بهای بلند دادند و هنگام صحبت با طبیبان آنها را برای خدمت صافتیلانه به اهالی بلند برداشتن سطح خدمت رسانی طبی و مناسبت خوب به کار افتادگان هدایت نمودند. ساخته به استفاده دادن بنای نو بیمارخانه مرکزی ناحیه تحفه ارزنده سرور دولت محترم امامعلی رحمان در عرفه جشن 28 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان برای ساکنان این ناحیه دوردست مملکت به حساب می رود. مورد بهره برداری قرار دادن بنای نو بیمارخانه مرکزی ناحیه کوهستان مسچا امکان فراهم آورد که 40 نفر با جای کار دائمی تامین کرده شوند. تاکید کردند به مورد است که به استقبال جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهرک مهران ساختمان یک قطار انشاءات نو معموری و خدمت رسانی دیگر ادامه دارند. دلپذیر پیشوای بی‌نظیر خوش آمدید پیشوای معظم ملت. 20 آگوست سال روان اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهرک مهران همچنین بنای نو شعبه وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ناحیه کوهستان مسچا را به استفاده دادند. کارهای ساختمانی در بنای شعبه وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ناحیه کوهستان مسچا ماه ایول سال 2018 آغاز گردیده در روزهای تجلیل از جشن 28 سالگی استقلالیت
давлатии ҷумҳурии тоҷикистон анҷом дода шуд. иншооти мазкур аз ду ошона иборат буда бо тарҳи муосир ва намои зебо сохта шудааст. фармоишгари корҳои сохтмонӣ дирексияи сохтмонии иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва пудратчии иншоот ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди гулгуни шаҳри панҷакен мебошад. дар рафти корҳои сохтмонии бинои нави мақомоти милитсия зиёда аз 50 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин гардиданд. таъкид карданд ба маврид аст ки то ин вақт кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳия дар бинои кӯҳнаву фарсуда ва дар шароити номутобиқи кор фаъолият доштанд. имрӯз боиси ифтихор аст ки аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар яке аз ноҳияҳои дурдасти вилояти Суғд яъне Кӯҳистони Мастчо бинои шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ба истифода дода шуд. бинои мазкур аз ду ошона иборат буда бо тамоми шароитҳои зарурӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. бештар мо дар як бинои кӯҳна ки шароит надошт кор мекардем. ҳоло аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ чунин бинои замонавӣ ва истифода дода шудааст ки барои мо ин хеле шароити хуб аст ва мо ваъда медиҳем ки дар оянда барои халқу ватани худ содиқона ва софдилона хизмат менамоем. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити корӣ дар бинои нав ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд доданд. бинои шуъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчо 16 утоқи корӣ ва маҷлисгоҳ барои 100 ҷойи нишаст дошта дар маҷмӯъ дорои шароити хуби корӣ мебошад ва ба системаи ягонаи гармидиҳӣ ки бо ангиш фаъолият мекунад пайваст карда шудааст. ҳамаи утоқҳои корӣ бо мизу курсии нав ва технологияи компютерӣ муҷаҳҳаз мебошанд. мо кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчо миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон расонидани ҳастем ки имрӯз ба мо бинои нави замонавӣ сохта ба истифода доданд. мо кормандони милитсия ба ҳамаи ин дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ҷавобан софдилона хизмат намуда барои пешрафти халқу ватан ҷони худро дариғ намедорем. сохта ба истифода додани бинои нави замонавӣ аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ғамхории навбатии пешвои миллат ба кормандони вазорати корҳои дохилӣ мебошад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳангоми суҳбат бо кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчо онҳоро барои хизмати содиқона ба ватан ҳидоят намуда ҷиҳати коҳиш додани сатҳи ҷинояткорӣ, таъмини волояти қонун ва ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. тибқи нақша дар дохили бинои шуъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчо утоқи мизи шиносномадиҳӣ, шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ, бойгонӣ ва ғайра ҷойгир карда шудаанд. خوش آمدید پیشوای معظم و محبوب ملت. 20 августи соли ҷорӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари кории худ ба ноҳияи Кӯҳистони Мастчо бинои нави филиали рақами 41 бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонкро дар ин ноҳия мавриди истифода қарор доданд. бинои филиали бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчо дар доираи тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохта шуда беҳтарин шароит барои пешбурди корҳои бонкдориро доро мебошад. яке аз хушбахттарин ҷавондухтарони ноҳияи Кӯҳистони Мастчо ҳастам ки дар чунин бинои боҳашамат кору фаъолият намуда истодаам. яъне ин ҳам бошад бевосита ба дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ мебошад ки чунин биноҳои наву замонавӣ ифтитоҳ гардида аз он ҷумла филиали амонатбонк дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчо ифтитоҳ гардида ин бошад ҳусни ноҳияи Кӯҳистони Мастчоро куллан дигаргун сохтааст. борҳо пешвои муаззами миллат дар баромадҳои худ таъкид месозанд ки сафи ҷавондухтарону бонувон дар системаи бонкдорӣ ва хизмати давлатӣ зиёд карда шаванд. ҷавобан ба ин ғамхориҳои пешвои миллат мо ҷавондухтарони ноҳия ваъда медиҳем ки барои пешрафти Тоҷикистони азизамон саҳми арзандаи худро гузорем. бинои навбунёд аз ду ошёна ва
таххона иборат буда 7 утоқи корӣ дорад ва ҳамаи утоқҳои корӣ бо мизу курсии нав ва технологияи муосир таъмин карда шудааст. фармоишгари корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур Бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк буда пудрачии асосӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ситоиш ва лоиҳакаш ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди созанда 2012 мебошад. хотиррасон бояд шуд ки барои анҷоми амалиётҳои бонкӣ дар ноҳияи кӯҳистони Масчо мушкилоти зиёд мавҷуд буд ва бо ифтитоҳи филиали ин бонки давлатӣ дар ноҳия мушкилоти мизоҷони бонкҳо то андозае бартараф карда шуд. амонатбонк ҳамчун ягона бонки давлатӣ пиёдакунандаи сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. пардохти музди меҳнат, нафақа ва кӯмакпулиҳо тавассути бонк ба роҳ монда шудааст. хушбахтона бо дастуру супориши асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар як минтақаи дурдасти ҷумҳурӣ дар ноҳияи кӯҳистони Масчо филиали амонатбонк кушода шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳбарияти Бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дар вилоят ва ноҳия барои беҳтар намудани хизматрасониҳои бонкӣ дар ноҳия ва ҷалби мутахассисони варзидаи соҳаи бонкдорӣ ба кор дастуру супоришҳои мушаххас доданд ва аз кормандони соҳа талаб намуданд ки ҳамеша бо мизоҷон муомилаю муоширати хуб дошта бошанд. дар филиали Бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк дар маркази ноҳия шаҳраки Меҳрон аз ҳисоби аҳолии маҳаллӣ 12 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин шудааст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи кӯҳистони Масчо бинои нави суди ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои суди ноҳия бо назардошти беҳтар сохтани шароити корӣ барои кормандон сохта шудааст. масоҳати бинои нав 1200 метри мурабба буда он аз 2 ошёна ва 28 утоқи корӣ иборат мебошад. бинои мақомоти суд бо тарҳи муосир ва сифати баланд бунёд ёфта дар он барои кормандон тамоми шароити корӣ фароҳам оварда шудааст. қаблан суди ноҳия дар ҳолати садамавӣ қарор дошт, шароитҳои корӣ хуб набуданд ва дар айни ҳол бошад тамоми шароитҳои корӣ муҳайё шудааст барои кормандон ва барои ҷавобан ба ғамхорӣ ва дастгирии ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моро вазифадор месозад ки барои баланд бардоштани адолати судӣ, таҳкими қонуният ва эҳтиром ва ҳифзи ҳуқуқи инсон ва шаҳрванд кӯшишу талош меварзем. мувофиқи нақша корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот моҳи майи соли 2018 оғоз гардида дар давоми беш аз як сол як бинои наву замонавӣ бо сатҳу сифати баланд сохта ба истифода дода шудааст. дар рафти корҳои сохтмонӣ аз 30 то 60 нафар сокинони маҳаллӣ ва бо маоши хуб таъмин гардиданд. фармоишгари бинои мақомоти суд дар ноҳияи кӯҳистони Масчо дирексияи сохтмонии иншооти ҳукумати дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пудрачӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди пастиғави ноҳия ва лоиҳакаш пажӯҳишгоҳи илмӣ Саниёс мебошад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта дар ин иншоот баҳои баланд дода кормандони мақомоти судро барои фаъолияти поквиҷдона ва ба нафъи давлату миллат ҳидоят намуданд. таъкид кардан ба маврид аст ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар асоси нақшаи генералӣ дар маркази ноҳия шаҳраки Меҳрон барои беҳтар намудани шароити кору зиндагии аҳолӣ биноҳои наву замонавӣ сохта ба истифода бурда шудаанд ва маркази ноҳияи кӯҳистони Масчо ба шаҳраки ободу зебо ва замонавӣ табдил ёфтааст. کوهستان گل فشانتر با شما شد خوش آمدید پیشوای معظم ملت. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи кӯҳистони Масчо ҳамзамон бинои нави шуъбаи кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ноҳия мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. таъкид гардид ки бинои нави шуъбаи кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар ноҳияи кӯҳистони Масчо дар доираи тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби дирексияи иншооти ҳукумати дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шуда пудрачии асосии иншоот ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди шаҳриёр 93 мебошад. корҳои сохтмонӣ дар иншоот соли 2018 оғоз гардида дар муддати кӯтоҳ бо сифати баланд ва тарҳи муосир бунёд карда шудааст ва дар корҳои сохтмонӣ бинои нав 30 нафар сокинони маҳаллӣ бо кор таъмин гардида буданд. бинои навбунёди шуъбаи кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар ноҳияи кӯҳистони Масчо аз 3 ошона иборат аст. ҳамчунин барои таъмини намудани кормандони ин ниҳод бо манзил дар бино хобгоҳ бунёд карда шудааст. саҳни бино
пурра чароғон ва роҳравҳои гирду атрофи он пурра сафолакпӯш карда шуданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ аз утоқҳои корӣ ва корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода онҳоро барои хизмати софдилона ба нафъи давлату миллат ҳидоят намуданд. ҳамин тавр метавон гуфт ки баъди сохта ба истифода додани бинои нави кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар ноҳияи кӯҳистони мастчо барои кормандон шароити мусоиди корӣ ва истиқомат фароҳам оварда шудааст. августи соли 2019 дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи кӯҳистони мастчо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон майдони парчам ва нишони давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро дар вазъияти тантанавӣ ба истифода доданд. майдони парчам ва нишони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар маркази ноҳия шаҳраки меҳрон бо садо додани суруди миллӣ ва иштироки роҳбарону фаъолони ноҳия мавриди истифода қарор дода шуд. парчами давлатӣ бо баландии 36 метр дар арафаи таҷдиди сазовори 28-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд шудааст. паҳнои матои парчам 5 ва дарозиаш 10 метр ташкил намуда, атрофи он дар масоҳати 3000 метри мураббаъ сафулакпӯш гардидааст. сараввал ман миннатдории худамро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон мерасонам ки мо ҷавонони ноҳияи кӯҳистони мастчо яке аз ноҳияҳои дурдастарини ҷумҳурӣ мебошем. шукр аз сулҳу субот ва оромии мамлакатамон, шукр аз ободию ваҳдати миллӣ ва ягонагӣ мекунем. мо ҷавонони ноҳияи кӯҳистони мастчо шукргузор аз он ҳастем ки дар ноҳияи дурдасти ҷумҳуриямон иншоотҳои бузурге ба истифода сохта қарор дода шудаанд. яке аз онҳо майдони парчам ва нишони давлатӣ мебошанд ки парчами давлатиямон бо баландии 36 метр ва нишони давлатиямон қомра афрохтаанд. дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паҳлӯи парчам пояи нишони давлатиро ифтитоҳ намуданд. баландии пояи нишони давлатӣ 18 метрро ташкил медиҳад. корҳои сохтмонӣ дар майдони парчам ва нишони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди дспгаз бо сатҳу сифати баланд анҷом дода шуд. майдони парчам ва нишони давлатӣ масоҳати 6000 метри мураббаъро дар бар гирифта, атрофи он беш аз 200 арча, гулҳои гуногун ва сабзазор зеб медиҳанд. зимни сохтмон бо дар назардошти сайругашти сокинону меҳмонон 20 нишастгоҳ ва чароғҳои равшандиҳанда насб шудаанд.
مورد استفاده قرار گرفتن میدان پرچم و نشان دولتی جمهوری تاجیکستان در این ناحیه دوردست مملکت باعث روحبلندی و افتخار و صداقت ساکنان به وطن مادر گردیده است و اکنون آنها می توانند در میدان نزد آن چرابنی‌های گوناگون فرهنگی برگزار نمایند. ما جوانان ناحیه کوهستان مسجا از این خرسندیم که در ناحیه ما به مانند دیگر شهر و ناحیه ها پرچم و نشان دولتی قامت افروختند. این باعث خرسندی هر یک شهروند این ناحیه دوردست می باشد. باید تذکر داد که ناحیه کوهستان مسجا دوام بیش از 20 سال با عزم و تلاش‌های بنیادکارانه و توجه و دستگیری‌های پیوسته پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از یک دهه به ناحیه معاصر و پیشرفته تبدیل داده شده است. 20 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои тозабунёди дуошунаи қисми мустақили хадамоти давлатии оташнишонӣ ва ситоди ҳолатҳои фавқулоддаи ноҳияи кӯҳистони масҷоро ба истифода доданд. бинои оташнишонии ноҳия дар кӯтоҳтарин фурсат бо сатҳу сифати баланд сохта шудааст. баробари бунёди иншоот барои фаъолияти дурдасти кормандони ин сохтор шароити зарурӣ муҳайё гардид ва пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон маълумот дода шуд ки хадамоти давлатии оташнишонӣ дар ноҳияи кӯҳистони масҷоҳ дорои парки автомобилӣ 2 адад нақлиёти оташнишонӣ 10 ҳуҷраи корӣ утоқҳои дарсӣ таҷҳизоти зидди оташнишонӣ ва либосҳои корӣ инчунин ҳуҷраи маишӣ ва бойгонӣ мебошад ки барои фаъолияти фаврӣ мусоидат менамоянд. ҳамчунин дар ошунаи якуми бино 2 утоқи кории махсус барои ситоди ҳолатҳои фавқулодда ҷойгир карда шудаанд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба кормандони ин сохтор 2 адад воситаи нақлиёт тақдим намуданд ки бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз аст. баҳри зебову назарабо гардидани атрофи бино дар масоҳати зиёда аз 20 садяк замин беш аз 3500 дона гулҳои ҳархела ва 40 дарахти ҳамешасабз шинонида шудаанд. ҳамзамон ба хотири рафту омади бемамоният масофаи 200 метр роҳ мунфарш гардидааст. чанд сол буд ки дар ин ноҳия хадамоти оташнишонӣ вуҷуд набуд. имрӯз мана як бинои замонавӣ бо 2 адад нақлиёти нави замонавӣ тӯҳфа карда шудааст барои муҳофизати аҳолӣ ва иншоотҳое ки имрӯз дар масҷои кӯҳӣ сохта ба истифода дода шудаанд. ҳайати шахсии бахши риёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиъи гираҷании вилоятҳо дар ноҳия аз он хурсанд ҳастанд ки имрӯзҳо дар арафаи 28-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо бинои наву ҳозиразамон бахши мо таъмин карда шуд. дар баробари ин он асбобу лавозимотҳои наҷотдиҳии замонавӣ ки ҷавобгӯ ба талаботҳои имрӯза мебошанд ба ноҳия ворид карда шуданд ки дар оянда барои беҳтар намудани кор дар ин самт хизмат мерасонанд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон воситаҳои асосии оташхомӯшкунӣ, асбобҳо барои гузарондани корҳои наҷотдиҳӣ ҳангоми садама, либоси махсус барои хомӯш намудани сухтороҳои ҳарораташон баланд ва дигар намуди таҷҳизоти муосирро ки ба маъраз гузошта шуда буд тамошо карданд. кормандони шуъбаи хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи кӯҳистони масҷоҳ барои таъмини шароити муосири фаъолият ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳори сипос намуданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи кӯҳистони масҷоҳ дар муаррифии ангишти ғузни ҷамъияти масъулияташ маҳдуди қудрат 2010 иштирок карданд. ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки корхонаи ангишти ғузн соли 2017 таъсис ёфтааст. айни ҳол дар корхона 35 нафар сокинони маҳаллӣ дар рафти истихроҷи ангишт ба кор ҷалб карда шуда бо маоши хуб таъмин гардиданд. дар давоми солҳои соҳибистиқлолии тоҷикистон ин аввалин маротиба аст ки дар ноҳияи кӯҳистони масҷоҳ ангиш истеҳсол карда мешавад. тибқи маълумот корхона дар як сол то 10,000 тонна иқтидори истеҳсоли истихроҷи ангишро доро мебошад. роҳбарияти корхонаи ангишти ғузн ният доранд бо ворид намудани технологияҳои муосир иқтидори истеҳсолии корхонаро то 100,000 тонна зиёд карда ҳаҷми истихроҷи ангишро бештар намояд ва 120 нафарро бо ҷойи кор таъмин кунанд. тибқи маълумоти тадқиқотию геологии гузаронидашуда захираи умумии ангишт дар кони ғузн 27 миллион тонна мебошад.
اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان از باغ اینتنسیوی درختان سیب در ناحیه کوهستان ماسچوی ولایت سوخت بازدید به عمل آوردند. باغ اینتنسیوی نوهای در بازار جهانی معروف سیب از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان و سهم شریکان رشد با تکنولوژی و اصولهای ایتالیایی و اسپانی در میدان 2 هکتار بنیاد یافته است. افضلیت اصلا مهم این باغ از باغ‌های عنعنوی در آن است که نهال‌های آن علاقه در سال یکم سبزیش قسماً به حاصل آمده، در سال دوم به طور نظررس حاصل ده می شود. مثلا برای پورا به حاصل آمدن باغ‌های بابایی سیب قریب 10 سال لازم می باشد. غیر از این حاصلناکی باغ‌های اینتنسیوی 3-4 برابر از باغ‌های بابایی زیاد است. مسافت میان نهال‌ها 1 متر و مسافت میان قطاره‌های باغ 4 متر بوده، در 1 هکتار زمین 2500 بیخ نهال شناخته شده است. عین حال در باغ مذکور 4700 بیخ درختان میوه دهنده از جمله نوهای گالا، گرانی سمیت و گلدن دلیشس پرورش یافته شده است. و پیشوای ملت محترم امومالی رحمان اطلاع دادند که باغ مذکور ماه اپریل سال 2018 بنیاد شده، سال دوم است برآور شده است. نگاهبین چنین باغ‌ها البته با تکنولوژی نوترین به راه مانده شده. حشرات و بیماری‌ها توسط برنامه‌های مخصوص کامپیوتری نظارت کرده می‌شود. نهال‌ها نیز با اصول قطرگی آب داده می‌شوند. ساکویف سایمیدین متخصص رشد کشاورزی تشکیلات غیر تجارتی سراب چقدر که به همه معلوم است سیاست پیشگرفته جناب عالی پیشوای ملت محترم امومالی رحمان دایر به رشد باغ تاکپروری و برنامه دیگری با تامین امنیت اوزوکاوری رشدی سوهای باغ تاکپروری اهمیتی خاصه میدهند. خرسندی بخش است که محترم جناب عالی و همین سمت برای رشد سوهای کشاورزی برای بهتر نمودن نیکوکاری مردم اهمیتی اول درجه میدهند. در موضعی که ما قرار داریم 2 هکتار باغ اینتنسیوی سیب با آبیاری سیستم آبیاری قطروی بنیاد شده است. 3 نوع سیب نوع گلدن دلیشس، گرانی سمیت و گالا نیال‌ها شناخته شدند. در مجموع در این موضع 4700 نیال شناخته شده است. خرسندی بخش است که دهقانان عین حال صفت خدمترسانی برای کارکردی خاک و نگاهبینی زراعت‌ها را طریق استفاده از تکنیک‌های معاصر نقض به راه ماندند. اهل زحمت خواجگی عزم دارند که بنیاد باغ‌های اینتنسیوی را در دیگر قطعه‌های ناحیه خوشباد و هوا وسیع به راه مانند. پیشوای ملت محترم امومالی رحمان بعد از بازدید باغ اینتنسیوی درختان سیب در این ناحیه دوردست کوهی از نمایشگاه محصولات کشاورزی دیدن نمودند. در نمایشگاه دهقانان مهنت‌قرین ناحیه کوهستان ماسچو محصولات کشاورزی خود را به نمایش گذاشته بودند. مردم ناحیه کوهستان ماسچو بیشتر به کشت و پرورش کارتوشکا مشغول می‌باشند و در این نمایشگاه نمودهای گوناگون حاصل این نوع زراعتی کشاورزی که با زحمت زیاد به دست آورده شده است به معرض گذاشته شد. باغداری نیز در این ناحیه دوردست مملکت به طور گسترده رشد نموده است. اقلیم ناحیه برای خشکاندن زردآلو مساعد بوده، در این شرایط صفتناکی و بی‌خطری این نوع میوه تامین می‌باشد. به معرض گذاشته شدن نوع‌های زیادی زردآلو در این نمایشگاه زحمت پیوسته و در این سمت تجربه غنی داشتن ساکنان را بازگو می‌کند. در مجموع در نمایشگاه دستاوردهای ساکنان مهنت دوست ناحیه کوهستان ماسچو همان نمود حاصل زراعت کشاورزی به معرض گذاشته شد و به آن از جانب پرزیدنت مملکت محترم امومالی رحمان بهای بلند داده شد. سرور دولت ضمن صحبت واخوری با کشاورزان ناحیه برای استفاده ثمرناک زمین باز هم افزون نمودن محصولات کشاورزی از جمله کارتوشکا مصلحت‌های مفید دادند. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان در مرکز ناحیه کوهستان ماسچو بینای کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه کوهستان ماسچو را به استفاده دادند. کارهای ساختمانی در انشاءات نوبنیاد ماه مارس سال 2019 آغاز گردیده بنا امروز با صفت بلند بنیاد گردید. بینای خوشطرح و زمانوی کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه کوهستان ماسچو طریق حشر ساخته شده است.
خیلی که ما امروز شاهد هستیم که بینای ماموری کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک در ناحیه کوهستان ماسچو یکی از دوردست‌ترین گویی هم منطقه جمهوری تاجیکستان که امروز با بینای کاری کمیته اجرایی تامین گردید با اشتراک پیشوای معظم ملت رئیس حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان این باشد برای ما جوانان در عرفه 30 سالگی استقلال دولت جمهوری تاجیکستان و 25 سالگی تأسیسیابی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان بسیار هم توفیق خیلی ارزنده است. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان از حجره‌های کاری دیدن نموده برای بنیاد چنین یک بینای نو و زمانوی که طریق حشر ساخته شده است احسن و آفرین خواندند. بینای نو بنیاد دارای حجره‌های کاری بوده با کامپیوتر و میز و کرسی زمانوی تامین کرده شده است. باید ذکر نمود که تا امروز برای کارمندان شرایط سازگار موجود نبود. واقعا امروز باعث افتخار است که با اشتراک اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت رئیس معظم حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بینای ماموری کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در ناحیه کوهستان ماسچو مورد بهره برداری قرار گرفت و این اقدام پیش از همه از دستور و سپارش های سرور حزب محترم امامعلی رحمان منشأ میگیرد، زیرا سرور دولت در جلسه اخیری کمیته اجرایی مرکزی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان که سنه 7 فوریه سال جاری برگزار گردید دستور دادند که با مقصد مستحکم نمودن پایه‌های مادی و تکنیکی و رونق بخشیدن به فعالیت حزبی تمام کمیته های اجرایی شهر و نواحی کشور با بینای خودی حزب تامین کرده شوند و امروز باعث خرسندی است که کمیته اجرایی حزب در یکی از دوردستترین منطقه های کشور صاحب بنا گردید و ما اطمینان داریم باور داریم که فعالیت حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در این منطقه باز هم مستحکم و پر اقتدار میگردد و در تطبیق هدف و برنامه‌های حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان که با برنامه و هدف‌های حکومت جمهوری تاجیکستان توأم است در یک ردیف قرار دارد باز هم شرایط و امکانات بیشتر فراهم می‌آید. باید تاکید نمود که در دایره سفر کاری به ناحیه کوهستان ماسچو پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای تأسیس نمودن دو سیخ دوزندگی در دو دهات ناحیه 20 عدد ماشین‌های نو دوزندگی تحفه کردند. این امکانیت فراهم می‌آورد که چند نفر زنان خانه‌نشین ناحیه کوهستان ماسچو با جای کار تامین گردیده همزمان به جوان دختران کسب دوزندگی آموزانیده می‌شود. انشاءات مذکور به استقبال جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و در دایره اعلان گردیدن سالهای رشد دهات سیاحی و هنرهای مردمی ساخته شده است. بعد افتتاح یک قطار انشاءات تعینات گوناگون در ناحیه کوهستان ماسچو اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با فعالان ساکنان ناحیه صحبت و ملاقات صمیمی دایر کردند. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان برای استقبال گرم و صمیمی جانبداری مردم ناحیه از سیاست رهبرت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان اظهار سپاس کرده همه اشتراکچیان ملاقات و در مجموع تمام ساکنان این ناحیه شهرت‌دار را به جشن 28 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان تبریک و تهنیت گفتند. سرور دولت تاکید داشتند که ناحیه کوهستان ماسچو زاده دوران صاحب استقلالی تاجیکستان میباشد و با توفیل استقلالیت دولتی این گوشه بهشت‌سازی سرزمین اجدادیمان احیا گردیده به یکی از موضع‌های مهم کشاورزی مملکت تبدیل یافته است. در یک مدت خیلی کوتاه طی 3-4 سال اخیر در دهات ناحیه به شرافت توجه خاصه حکومت مملکت انشاءات اجتماعی از قبیل مؤسسه‌های تعلیمی، مرکزهای سلامتی، بنگاه‌های طبی، نقطه‌های خدمت رسانی، نمایندگی بانک‌ها، نیروگاه‌های برقی آبی خرد و دیگر اینفراستراکچور ضروری بنیاد کرده شدند که حالا فعالیت منتظم دارند و باعث خیلی بهتر شدن شرایط زندگی اهالی گردیدند. در ناحیه تنها برای استقبال سزاوار جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی بنیاد 248 انشاءات پیش بینی گردیده تا امروز 93 عدد آن مورد استفاده قرار گرفته است. در این مدت اینچنین از برکت زحمت ساکنان وطندوست ناحیه در شرایط کوهستان کم زمین باغ‌های نو بنیاد شده، میدان زمین‌های کورم وسیع و راه‌های بین دهات تخت و هموار گردیده. مرکز ناحیه با قامت افروختن انشاءات معاصر معماری و خدمت رسانی و بنیاد خیابان و گلگشت‌ها حسن تازه گرفته است. با تاکید سرور دولت محترم امامعلی رحمان در دوره صاحب استقلالی برای رشد ناحیه کوهستان ماسچو از همه سرچشمه‌های مبلغ‌گذاری بودجه دولتی قریب 170 میلیون سومانی از جمله 81 میلیون سومانی مساعدت مالیوی و از حساب مبلغ‌های مرکزانیده شده وزارت و اداره‌ها 35 میلیون سومانی روانه گردیده است. در دایره تطبیق برنامه رشد اجتماعی اقتصادی ناحیه کوهستان ماسچو برای سال‌های 2016-2020 که از 171 لایحه عبارت می‌باشد در 3.5 سال اخیر 52
лоиҳа дар ҳаҷми беш аз 102 миллион сомонӣ амалӣ шудааст ки қариб 60% маблағи пешбинишударо ташкил медиҳад. дар охири суханронӣ президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо итминон изҳор доштанд ки мардуми заҳматкаши ноҳияи кӯҳистони Мастчо дар оянда низ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва шукргузорӣ аз рӯзгору ороми осуда барои истиқболи шоиста аз ҷашни 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон саъю талоши бештар хоҳанд кард. баъди суханронии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сокинони шукргузори ин ноҳияи дурдасти мамлакат аз ҷумла омӯзгор муҳаббат одинаева, нафақагир мирзохон раҳимов ва омӯзгори ҷавон ниёзи кишваршоҳи шоҳмирзо баромад карда нақши пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дар таъмини пешрафту тараққиёти ноҳияи кӯҳистони Мастчо бузург арзёбӣ намуданд. дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи кӯҳистони Мастчо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар хоҷагии деҳқонии Роғ бо фаъолияти кишоварзон шинос шуда аз рафти нашунамои картошка ошноӣ пайдо карданд. тавре иттилоъ дода шуд масоҳати заминҳои корам дар хоҷагии деҳқонии Роғи ноҳияи кӯҳистони Мастчо ба 124,2 гектар баробар буда аз ин ҳисоб 102 гектар ба кишти картошка рост меояд. деҳқонон пайваста барои ба даст овардани ҳосили дилхоҳ талош мекунанд ва дар парвариш ва захираи ин намуди маҳсулоти кишоварзӣ аз роҳу усулҳои нав ва тухмиҳои хушсифат истифода мебаранд. деҳии роҳ як минтақае ки аз сатҳи баҳр зиёда аз 2500 метр баланд аст. иқлимаш фақат барои кашкипарварӣ мусоидат мекунад. замин тарбия кардан аз замин ҳосил гирифтан доруҳо мехаранд. деҳқонҳо дору метиҳанд, порубои маҳаллӣ метиҳанд, тухм ҳар сол олиш мекунанд ба нархи навои ҳозирихти ба маҳсулоти хуби дилхоҳшон мегирад. хоҷагии деҳқонии Роғ 383 самдор дорад. акнун аз худованд умед дорем ки соли 2019 ки ҷаноби олии сарвари давлат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба ин диёри дурдасти мо қадами худро гузоштанд. интизор дорем ки бо қадами пешвои миллат мо ҳосилнокӣ ҳамин замини кӯҳистони Мастчо як деҳироне аз худи об бурдан то сарҳади Зарafshона ҳамин ҳосилнокӣ беҳтару хубтар шад. феълан дар хоҷагии деҳқонии Роғ навъҳои гуногуни картошка аз қабили Тоҷикистон бик роза, Аладдин, Пикассо ва ғайра парвариш карда мешаванд. ба пешвои миллат иттилоъ доданд ки соли гузашта кишоварзони хоҷагии деҳқонии Роғ аз ҳар гектар замин аз 250 то 300 сентнерӣ ҳосил ба даст оварда буданд. имсол вобаста ба мусоид омадани вазъи ҳаво дурнамои ҳосил аз ҳар гектар то 350 сентнерӣ аст. خیلی بزرگان گفتن که زمین زر رو دهقان زرگر است. برای خاطر حاصلناکی خوب گرفتن زمین غذاناکی دادن در کار، پاروب دادن در کار. همین زمین مثال ثمرناک استفاده میبرم. برای همین ما تخمای نو میبیاریم. همین یای مسای کوهی گویم ده همش روزگذرانی مردم تاجیکستان بهتر شده. ما زمین کش کردیم 4 طرفش مخم میکنیم که دیگه 1 گرم آب در نمیاد. اگر همون ساعتی که بعد 20 روز آب درات همون زمین تا ترمال ما 1 کیلو کرس گرفتن نمیتونیم. میخواهیم همین ساحی کشک پروری رو وسعت دهیم. مقصد میگذاریم که حاصل دلخواه به دست داریم. از همین سبب تخم‌های بیکراز هستن که حاصل خوب میدیم. تخم‌های مانیتور است. دیگر نوع‌های تخم‌های هستن که اینها حاصل خوب میتوانیم گرفت. همین تخمی را ما اگر نوع خوبش استفاده بریم حاصل خوب به دست میبریم و بازارهای داخلی کشور با همین کارتوشک تامین نماییم. деҳқонон барои нигаҳдории картошка аз чағора анбори зеризаминӣ истифода мебаранд. танҳо дар хоҷагии деҳқонии Роғи ноҳияи кӯҳистони Мастчо 205 адад чунин анборҳои зеризаминӣ мавҷуд буда ғунҷоиши онҳо аз 8 то 25 тоннаро дар бар мегирад. мувофиқи иттилои мутахассисони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон чунин анборҳои зеризаминӣ имкон медиҳанд ки картошка дар ҳолати хуб нигаҳдорӣ шуда тару тоза ва босифат ба бозорҳои ҷумҳурӣ бароварда шавад. зимни шиносоӣ бо фаъолияти кишоварзон ва нашунамои картошка дар деҳаи Роғи ноҳияи кӯҳистони Мастчо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулони ноҳиявиву ҷумҳуриявиро вазифадор сохтанд ки аз ҳар ваҷаб замин самаранок истифода бурда сол аз сол масоҳати заминҳои корамро васеъ гардонанд. зеро фаровонии бозорҳои ҷумҳурӣ, хони пурнозу неъмати сокинон ва ниҳоят татбиқи яке аз ҳадафҳои асосии давлат ва ҳукумати мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ маҳз аз фаъолияти пурсамари кишоварзон вобаста мебошад.
20 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ дар вилояти суғд дар ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ бо сокинони меҳнатқарини деҳаи роғ суҳбати сарироҳии самимӣ доир карданд. нахуст сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба мардуми меҳмоннавози ин ноҳияи дурдасти кӯҳистон барои истиқболу пазироии самимӣ, ҷонибдории сиёсати ояндадори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, амалисозии ҳадафҳои стратегии кишвар ва дигар иқдомҳои созанда изҳори сипос намуданд. таъкид гардид, ки ҳадаф аз ташрифи президенти мамлакат ба ноҳия шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, таҳлили вазъи воқеӣ ва мусоидат ба рушду пешрафти соҳаҳои иқтисодии ноҳия, ҳидояти мардум ба корҳои ободонӣ баҳри ба як кишвари аз ҳар ҷиҳат пешрафта мубаддал кардани сарзамини аҷдодӣ мебошад. зимни суҳбат пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд, ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ба рушду тараққиёти минтақаҳои кӯҳистони мамлакат аз ҷумла кӯҳистони мастчоҳ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. мавриди зикр аст, ки дар натиҷаи андешидани тадбирҳои мушаххас имрӯз маркази маъмурии ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ ба як шаҳраки муосиру замонавӣ табдил ёфтааст. дар рафти суҳбати самимӣ сокинони ноҳия, мардони рӯзгордида ва ҷавонон барои ҳамаи талошҳоу ташаббусҳои созанда ва таъмини зиндагии шоиста барои мардум изҳори миннатдорӣ карданд. اون عذاب و اون مشکلات شما کشیدید. پدرم سال 2001 در وای گفتگی بودن که از من بسیارتر عذاب کشیده. بغیر از این گفتگی بودن که همین آدم خدا خواهد کردن تاجیکستان جهان رو معرفی میکنه. من همین چیز رو گفتم که نزدیک سمیتی که دوشنبه شد تمام جهان آمد نزد شما، نزد ما، نزد تاجیکستان. هر یک تاجیک قدرش از قرب بلند برداشته. جهان زیب و جهان آرای پیشوای ملت، زمان زیب و زمین آرای پیشوای ملت. ما از این خدمت‌های شما یک عمر منت داریم و شکر چنین پیشوای میکنیم که در جهان معرفی کرده تمام تاجیکستان، همه تاجیکان. هر وقت دیگرم در امانش نگه تو داره، همه وقت سربلند سرفراز باشه. قلب دشمن را شکست احوال پاورجای شما. اگر شما هر کی را دل نشکند پیروز گردد لاجرم. اون دشمنا را همین خلوه کرده با دل مبارزه بوده با آنها. ما شکر میکنیم که چنین پرزیدنت داره و امروز به این خیل آبادی و روزهای نیک رسیدیم. صد شکر شما. در جواب به همه این غمخوری‌ها آنها وعده دادند که در تطبیق سیاست حکومت، عملی سازی تشبس‌های جهانی، وسعت کارهای ساختمانی و در حیات تطبیق کردن 4 سمت مهم سیاسی سهمی مناسب بگذارند. در آخر صحبت سرور دولت بار دیگر به مردم فرارسی جشن بزرگ ملی 28مین سالگرد استقلالیت دولتی تاجیکستان را مبارکباد گفته آنها را به اجرای کارهای مهم در دوره سالهای 2019 2021 سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی با دستاوردهای ارزنده سزاوار استقبال گرفتن جشن عمومی ملی 30 سالگی استقلالیت دولتی تاجیکستان، در حیات تطبیق کردن قانونهای ملی، قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم در تاجیکستان و قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند، تربیت فرزندان در روحیه وطن دوستی، خویشتن شناسی هدایت کردند. السلام ای پیشوا، خوش آمده بر راه ما، نوری دیده تاجی سر هر یک قدم های شما. مردمی مسجاهی کوهستان را با حضوری خویشتن شاد کرده در دل و در دیده
در ادامه سفر کاری به ناحیه کوهستانی ماسچوی ولایت سوغد اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دهه راغ دهات لنگر شعبه طبابتی بیمارخانه مرکزی ناحیه را مورد استفاده قرار دادند. به رهبری دولت اطلاع دادند که بینای شعبه طبابتی بیمارخانه مرکزی ناحیه کوهستانی ماسچو در دهه راغ در مساحت 288 متر مربع قامت افروخته 10 حجره را در بر میگیرد. برای قبول و معالجه بیماران بنا با کدهای خواب، دستگاه اولتراسادایی، ثبت برقی دل و دیگر تجهیزات صحوی تامین کرده شده است. بنیاد انشاءات مذکور ماه اکتبر سال 2018 آغاز گردیده در رفت کارهای ساختمانی زیاده از 30 نفر ساکنان محلی جلب گردیدند. بنا خوشتر و زمانوی ساخته شده است. من با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان یکی از دههای دورترین هم مرکز جمهوری هم مرکز ولایت یکی از شعبه‌های با تجهیزات‌های زمانی ساخته شده است که در وادی زرافشان مثلش نیست. شعبه با 13 دهه خدمت می‌رساند که حدود خدمت رسانی دهها زیاده از 60 کیلومتر میباشد. من با دستگیری حکومت جمهوری به شعبه یک ماشین یاری تعجیلی، اسباب اولتراسادا، یخدان‌ها برای گرفتن واکسین ها، برای گرفتن خون، ثبت برقی دل، دستگاه ها برای تحلیل خون، سومک‌های برای یاری تیبی اولوی و هم همشیرهای تیبی اولوی که در داخل سومک‌ها همه تجهیزات ها برای خدمت رسانی زمانوی دکترای اولوی موجود است. ما برای دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت اساسگزار صلح و وحدت تشکر بسیار از نام همه ساکنان دهه‌هایی که حدود شعبه بیمارخانه مرکزی در دهه را خدمت می‌رساند منتداری خود را می‌رسانیم. شعبه طبابتی از حجره‌های بیماری‌های درونی، کودکانه، داروگذرانی، اولتراسادا، تحلیلگاه، حجره ختنه و غیره عبارت است. در اینجا در برابر طبیبان تجربه دار، متخصصان جوانی که طبق کوته پرزیدنت در دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا تحصیل کردند و کار جلب شده به اهالی خدمت می‌رسانند. منتداری خود را و کل طبیبان ناحیه کوهستان ماسچو دهه راغ به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم جنابی عالی میرسانم. محض با دستگیری آن کس بود که ما با چنین بیمارخانه زمانوی رسیدیم. محض با دستگیری آن کس بود که من طبق کوته پرزیدنتی رفته دانشگاه دولتی طبی را ختم نمودم، با سربلندی آمدم و طول 3 سال می شود که به خلق و خود خدمتی صافدلانه و صادقانه کرده ایستادم و امروز خیلی خرسندم که در دهه راغ شعبه بیمارخانه مرکزی گشوده شد. واقعا هم زمان صاحب استقلال جمهوری تاجیکستان با دستگیری و غمخوری های پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان ساحه تندرستی مملکت رشد نموده، در گوشه و کنار جمهوری بیمارخانه و مرکزهای نوی سلامتی به فعالیت شروع نمودند. قامت افروختن بینای شعبه طبابتی بیمارخانه مرکزی ناحیه کوهستان ماسچو در دهه راغ دلیل همین گفته ها می باشد. این شعبه بیمارخانه دارای شرایط خوبی کاری بوده، ما را وادار می کند که در اجرای وظیفه هایمان بیشتر مسئولیت حس نموده سلامتی جامعه را تامین نماییم. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با شرایط فراهم آورده شده در شعبه طبابتی بیمارخانه مرکزی ناحیه کوهستان ماسچو در دهه راغ شناس گردیده از صفت کارهای انجام یافته اظهار قناعتمندی نمودند. سروری دولت کارمندان ساحه تندرستی را با مورد استفاده قرار گرفتن انشاءات نو تبریک و تهنیت گفته به آنها در اجرای مسئولیت کسبیشان کامیابی‌ها تمنا نمودند. همچنین در دهه راغ ناحیه کوهستان ماسچو اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بینای مرکز خدمت رسانی حسن راغ را مورد استفاده قرار دادند. به پیشوای ملت اطلاع دادند که مرکز خدمت رسانی در این دهه دوردست مملکت در دایره اعلان شدن سالهای 2019-2021 همچون سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی از جانب صاحبکاران محلی ساخته شده است. بینای مرکز خدمت رسانی از 2 آشیانه عبارت بوده، داروخانه، سرتراشخانه، کاشانه حسن و دیگر نقطه‌های خدمت رسانی را در بر می‌گیرد. ما ساکنان
ناحیه کوهستان مسجد از تشبث و اقدام‌های سازنده اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان الهام گرفته می‌خواهیم سهمی خود را در پیشرفت و رشد کشور عزیز خودمان گذاریم. در همین زمینه در دهه راق مرکز خدمت رسانی ساخته به استفاده داده شد. از سبب که سالهای 2019-2021 سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی اعلان گردیده است، ما اقدام داریم که سیمای دهه خود را باز هم زیباتر گردانیم. داروخانه در آشیانه یکم بنا جایگیر بوده، در آن تمام نمودی مواد داروواری به فروش برآورده شده است. همچنین در نزد داروخانه گوشه گیاهدرمانی فعالیت می‌کند. در این گوشه گیاهای شفابخش از جمله خوچ، مخلص، چایکهک، تلخک زردک، زوده، سه‌برگه سرخ که به بیماری‌های روده و معده، فشار بلندی، بیماری و غیره فایده بخش میباشند، پیشنهاد ساکنان گردانیده شدند. با مورد استفاده قرار گرفتن مرکز خدمت رسانی چند نفر ساکنان دهه راق با جای کار تامین شدند. بسیار شادم که در دایره سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی در دهه ما چنین مرکز خدمت رسانی ساخته شد و ما صاحب جای کار شدیم. اعلان سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی تشبث اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بوده و پیشرفت دهه‌های دوردست‌ترین مملکت مساعدت می‌کند. وابسته به این از نام خودم و ساکنان دهه راق و پیشوای ملت منتداری خود را بیان می‌کنیم. بعد از شناسایی با شرایط و امکانیت‌های مرکز خدمت رسانی در دهه راق ناحیه کوهستان مسجد، اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اقدام صاحبکاران محلی را شایان دستگیری خواندند و از آنها دعوت به عمل آوردند که در رشد و پیشرفت کشور محبوبمان سهم خود را گذارند. بیننده های عزیز، این بود جمعی خبرهایی که از جریان سفر کاری اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ناحیه کوهستان مسجد به دست ما رسیده و برایتان مستقیما پخش نمودیم. شما را در نشرهای بعدی با مهمترین خبرها آشنا میکنیم. ما را همراه باشید.